manger. Bon, on va faire des pâtes à la carbonara, non? Oui! Alors du coup, j'ai dit une addition. Qu'est-ce que fait 4 plus 2? 7? Non? J'ai dit 4 plus 2! 5? 6? Voilà. Alors du coup, toi, je vais te pousser, ok? Toi, tu tournes. Bon, ok. Du coup, toi, on continue. Ok, du coup, on va mettre la main dans ton corps. Alors du coup, du coup, j'allais à la cave chercher une piqûre. Du coup, je vais te la faire sur toi. Non! Pourquoi non? Mais parce que... Du coup, qu'on puisse la faire là. Non? Ou là, là. Non. Ou ici, ou là, donc. Voilà. Pourquoi il marche plus? Alors du coup, on a fait... Alors, si... Voilà. Du coup, on a une belle tortue soignée. Tu peux me parler? Oh non, il va falloir recommencer comme l'autre fois. Alors du coup, régénération de la tortue cinglée. Alors du coup, on va faire sur le bouton. Bonjour, je m'appelle Tortue Éléphantine. Ok, du coup, on va faire un câlin sur le lit. Alors du coup, hop. Il a pété le lit. Au secours, elle m'a tué la tortue. Oui, papa va te faire un petit câlin. Chouette, il veut faire un câlin. Pas pour autant. Ah bon? Pourquoi? Parce qu'il est pas très content qu'elle a sorti du foot claque. Ah bon? Qu'est-ce qu'il y a? On aurait dit t'es une poubelle à ordures. Tu fais flipper tout le monde. Alors du coup, toi, tu vas jouer le rôle de la tortue éléphantine. Elle dort. Oh.
ben, je vous dis où est la balayette, que je fasse le ménage. Oui. Vers la poubelle, à la cuisine. Ok. Merci. Et qu'est-ce que tu fais avec la brosse? Elle dort encore. Elle est où la cloche? À la cuisine? Eh ben, il y a quelque chose qui est tombé. Bon, c'est pas grave. Elle dort toujours. Et au sifflet. Encore à la cuisine. Faut encore que je retourne. Elle dort toujours. Bon. Quelle heure? On est à quelle heure? Elle dort toujours. Là, faut faire quelque chose, c'est bien clair. Oui, faut faire quelque chose. Faut la réveiller. Mais comment? Explique-moi. Tu sais comment la réveiller? Non. Merde. Bon. Du coup, tu peux t'enlever. Je vais prendre la table. J'ai un problème avec la table. Je suis fâchée avec la table. Merci. Du coup, on met la gare papouille ici. C'est toi, t'as dit la gare papouille? C'est pas une gare papouille, c'est une carapace. Mais c'est toi qui as dit gare papouille. C'est pas moi, j'ai rien dit. Ah non, moi j'ai dit carapace. J'ai pas dit carpapouille. Toi t'as dit carpapouille alors que moi j'allais dire carapace. Ah. Alors du coup, s'il te plaît, tu peux regarder derrière. Bon, je vais te mettre là, voilà. Alors, j'ai l'impression de faire un feu de camp. Elle dort toujours. Bon, alors là, faut faire quelque chose. Faut faire quoi? Explique-moi ton plan. J'ai aucun plan pour la réveiller. Bon, alors, du coup, toi, tu vas m'aider. Du coup, faut la réveiller. Bon, on essaiera de la réveiller plus tard parce que on aurait dit un haricot vert qui est toujours dans une dans une boîte. Bon, j'allais réfléchir un petit coup.